Telepon nanya cocoknya dulu si Andi ini ya. Ya ada pun nggak beres ini. Tambah lagi si Kardi tukang tidur itu. Beres nggak kerjaan orang ini ya? Sang sih aku memang. Satu yang payahan ini pun tengok oleh ini di telepon ini. Tak masuk entah enggak. Nomornya pun mana lah pula ini. Ini ha. Masuk kan ya. Payah ini. Apa lagi yang ganggu-ganggu nelpon pula lagi. Halo? Halo, Andi. Oh, ya Pak, ya. Udah gimana kerjaan kamu? Si Kadul itu ditengok belum itu? Tadi kan saya tadi aku tengok dia Pak waktu aku kesana tadi ngecek ancak tadi. Tengok dulu, itu nggak beres itu orang satu itu. Tidur aja itu. Cek. Nggak betulin anggotaku nih Pak. Barusan aku tinggalkan lagi Pak. Udah tidur dia Pak. Halo, Andi. Kau cek dulu itu di mana itu si Kadul itu. Nggak beres itu kerjanya itu. Tidur aja itu. Cek. Nah, mau aku cek lagi Pak. Aku balik lagi Pak. Mau ngajak Pak mau nengok si Kadul ini Pak. Udah nggak beres si Kadul ini Pak. Baru lagi ditinggal. Udah mengulang-ulah di situ. Siapa pun lagi menelepon dah. Tidak bisa orang sebentar aja pun tenang dibuat ini. Bapak mandir pula telepon. Matikan saja lah. Menelepon. 1 menit saja pun nggak bisa kau buat aku tenang. Tidur tenang. Tolok kau udah. Telepon dulu anggota ini Pak. Enggak iya kerja kawan ini Pak. Sinyalnya pun payah kali. Nampak kali ini kita di pedalaman ini. Sinyalnya pun susah. Telepon pun nggak masuk. Cuma nanya anggota ini. Nggak masuk juga Pak. Telepon dulu sekali lagi Pak. Sinyal pun entah kemana pun nyangkut rasa sinyal di pokok sawit ini. Ada sinyal. Pun masalah ini. Aku juga ini kena nanti. Tahulah bos itu Aku juga bolak-balik nelpon. Tangi dulu beli. Aduh, punya anggota rupanya masih. Mana ini Pak Kadul ini? Aduh Pak. Telepon dari tadi. Bukannya dia angkat. Berapa kali kau nelpon? Oh iya Pak, semalam Pak. Pak aku tertidur Pak. Enggak tidur aku Pak, tertidurnya aku Pak, tertidur. Tadi malam Indonesia kalah. Jadi aku kesal Pak. Tidur hari ini ya. Aduh. Banyak kali alasan Bapak di situ. Jadi gimana Pak? Udah minta maaf lah aku Pak. Kerja hari ini
Siapkanlah hari ini Pak. Ya, beres komandan. Hari ini Pak, kerjaan yang Bapak suruh tadi pagi. Tapi kerjaan apa tadi Pak? Lupa aku tadi pagi Pak. Kerja aku apa? Bapak kebanyakan tidur saya pula makanya lupa-lupa. Bapak kerja segitu saya satu macam item kerja saya Bapak sudah tidak bisa mengerjakannya. Saya sudah barusan ditelepon beberapa kali saya ditelepon. Bapak itu marah-marah sama saya, Pak Asisten Pak. Iya. Saya juga yang nanti yang dikena sanksi Pak, bukan Iya. Bapak. Pokoknya kerjaan pagi masih saya kerjakan ini hari Pak. Kerjaan apa yang Bapak kerjakan Pak? Tadi Bapak suruh tadi saya suruh membersihkan pasar pikul. Iya maksud saya, Bapak disuruh kerja mengapa Bapak? Tidur? Saya bukan tidur Pak, tertidur. Tidur dengan tertidur sudah beda Pak. Kalau tidur banyak saya alasan sengaja. Bapak ini. Kalau tertidur Pak, itu tidak sengaja. Aku tidur Pak, mengantuk aku mengantuk. Minta izin aku Pak. Pokoknya hari ini siapkan pekerjaan ini Pak. Hari ini Pak aku kerjakan Pak. Kok begitu nggak mau tahu lah aku. Pokoknya Bapak kerjakan itu. Bapak kerjakan piringan pokok sawit itu, bersihkan itu. Oh, bersihkan pokok sawit. Nggak jadi membersihkan pasar pikul Pak. Dua-duanya lah Pak. Oh. Pokoknya bereslah kerjaan Bapak itu. Saya tidak mau tahu. Iya Pak. Pokoknya 1 jam Bapak nanti pergi dari sini. 1 jam Bapak lihat selesai lah itu Pak. Oke lah. Saya pegang janji Bapak ya. Siap Pak, siap Pak. Dibilangnya suruh bersih piringan, sudah bersih begini, kemana lagi bersihkan lagi nih? Apa suruh disapunya aku, bah? Ya, gilanya itu asisten itu. Marah-marah tiap hari marah. Kalau begini pula kerja sampai pensiun 5 tahun pun aku sanggup. Bersih pasar pikul. Ini nggak boleh kena kaki. Aduh. Targul. Apa itu Pak? Apa lagi yang kau kerjakan ini? Mana mandor kau? Kata Bapak asisten, disuruhnya aku Pak bersihin piringan sama pasar pikul. Tuh bersihin lah ini Pak. Kurang apa lagi coba Pak? Mampus ini. Mana ini si Andi ini? Andi ini mana ini? Telepon dulu. Bapak asisten. Bersihkan pasar pikul itu, piringan itu nggak seperti itu Pak. Aduh, Bapak ini salah ini semua kerjanya. Aduh, handphone saya di mana lagi tadi ini? Aduh, handphone pun tertinggal. Ada handphonemu? Oh, ini Pak, teleponku biar ku telepon Pak Andi. Telepon ya. dulu Pak Andi. Di mana posisinya itu sekarang? Andi. Biar suruh kemari. Aduh, kerjaan kayak gini. Kapan ini mau siap gini? Aduh, salah bawa ini. Jas kuning dibawa masuk jas kebun. Aduh. Pikirnya perjalanan. Halo, Pak Asiste. Ini nih, Bapak manajer datang diancak, marah-marah dia. Bapak suruh bersih pasar pikul sama piringan. Gue bersih, salah juga. Kemarilah Bapak, Pak. Iya. Ini Pak, ya Pak. Di blok tadi Pak, ya blok tadi. Ya. Oke. Waalaikumsalam. Aduh. Ya, Pak. Ada apa nih Pak? Apa yang kamu kerjakan ini sekarang? Kamu suruh apa tadi nih si Targul ini? Tadi dia suruh membersihkan pasar pikul sama piringan sawit ini Pak. Ada masalah Pak? Bukan lagi masalah ini, bencana. Kerja suruh bersihkan pasar pikul, bersihkan piringan, sapu dibawanya. Betul itu? Kenapa pula alatnya sapu? Nanti Bapak suruh bersihkan, sapu lah bersihkan ya Pak. Ini kotor, sapu. Udah nampak Bapak ini lahan ini tengok ini bersih ya. Udah macam halaman rumah ini Bapak. Lagi bikin. Gini Pak, coba dulu Pak Andi ajarkan dulu ini orang. Kalau kita bersihkan piringan, itu kita pakai parang piringan yang 2 sisi. Kalau pula bersihkan pasar pikul ini, bukan pasar pikul, parangnya juga parang piringan. Jangan ada rumput yang bukan dibersihkan pakai sapu gini. Apa nggak Bapak jelaskan ini sama orang yang sarap satu ini?
Ini Pak, tadi saya sudah sebutkan sama dia suruh membersihkan pasar itu. Ini lahan ini sudah saya bersih. Bukan di sini Pak yang mau dibersihkan Pak. Yang dibersihkan di blok sebelah Pak. Oh. Ah,